Ia mess field-ona sokbajok. Minit 15-ni dagana da·ona kingkingan mangglong ro·kuenga. Oe. Body dong·jajok, chocho dakpilengaha. हम लोग एक, दो, तीन, तीन तो पक्का जा रहा है। और na·songni sawa sawa re·anggenma gimikan re·angtoken. सब जा रहा है बोला वो लोग भी। Indiba ian Bangladesh. Dingolo. Indiba re·bae nijok. Maikoba angkanema re·bae hamo. Dake mangna, ai, uarangan fencing donga Bangladesh border. Aro na·song dake banobarang nika ong·ode kra cha·nabe. Hi dakataibo. Are chin nono bye bye dakatenga. Oi, maika? O, photo. De, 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 uno man·aigenba. Name konba, mai minga? Mai minga nang·ko? Hanan, nang·kode? Niki, nang·ko? Romanius, nang·ko? O, de, de, de. Mitela, na·song ibani namo. De, mitela ne. Aijok, de, mitela. Hai, ibuda, charing pura. Hai. Helmet ganbapochim na·songara. Bisongba helmet ganbaja, na·song changgipino re·baa ong·ode helmet ga·e re·batokbone, please. O, neng·takna gana chingkon mo. Uchini angya. De, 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 de. Hai. Name konba. Mai minga nang·ko? Nang·ko mai minga? Doris, nang·kode? Thaisa. Tongsa, rama tongsao grongna re·angachim. Mai mai mingachim angade bimungrangkode gualjok. Indiba sakgittam re·anga bisong mo. Na·song maina helmet ganja? Helmet gane re·angonchim na·song dakoba. Ia kla view-rang sila ia kadibo. Aro iani ja·mano chinga ia Baghmararangchiba re·angna dake plan ka·engachim. Maiba na·songni support donga ong·ode anga da·o ia video-on 15K ba gapgrok. Na·song 15K subscribers gapata ong·ode bilongen kusi ong·gen angaba. Let's go, let's go. Hai, hai, hai. De, mitela, hai. De, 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 mitela. Hello, ripengrang, rimchaksoa sakantikon da·alni gitalgipa video-ona. Angni bimingko Bijung minga aro na·simang niangenga Motovlog channel-ko. Angna ripengrang, da·al chinga da·alo re·angna amenga. Facebook-o story-ba donatmanjok aro post-ba mijalo skangon ka·atachim. Jeba ong·bo da·al chinga re·anggen. I hope na·song gimikan uno nisogen ba rama tongsarango nisona sikgiparang nisoenggen. Nisoa ong·ode bilongen kusi ong·beben angaba maina mija skangrango bilongen ia Dalu jolni manderangba re·babo grongrikna nikna sikenga Agartala-o inirang agangiparang dongachim dokona. Uni gimin da·al re·ange niengamo. Na·song grongama grongjama, nina sikama sikjama, ja·mano song niaigenok, ja·mano maiba darangkoba grongeja ong·ode, re·bataibo ine agatangoba anga re·angjanaba donga. Jeba ong·bo, na·song ia video-ko Facebook-o nienga ong·ode, YouTube channel-ko subscribe ka·e donbo, unosa anga full video-rangko upload ka·ronga, aro ta·rake upload ka·ronga, da·al gita dake ka·enga ong·ode, somoi man·o edit ka·eming knal gita dakgipao YouTube-o upload ka·engamo. Aro Instagram-o follow ka·kuja ong·ode, na·song Instagram-ko follow ka·e donbo, anga uno dingtang dingtang photo-rangko, re·a dongarangko, photo-rangko upload ka·amo, ripengrang. Dake mangna, haida ia video agre ro·angskanaba donga, uni gimin anga ge·gni part-o tarinaba donga, ge·gni part-o, mai unode, na·song part 2-ko nikna sika ong·ode, part 2-ko ja·mano man·gen. Ia part 1-ko anga maiba knalon upload ka·na jotton ka·gen. Da·al Robibar, knalo, Sombaro anga upload ka·na jotton ka·gen. Acha, jeba ong·bo, na·song ia video-ko bon·e niangbo, namnika ong·ode like, share, subscribe ka·na gualnabe. Dake mangna, see you in the motovlog. Let's go. Dake mangna, da·o ia mess field-chiba, mess field-ona re·angenga biming apsan tango re·angpilgenmo. To chipnaba nanggen alamala. Dake mangna tango mess field baksa apsan re·chakatbagen. Da·o direct tokode chipjokjok, ichi mess field-ona re·angchengaigen anga. Re·bapilmitingo chipaigen mo, ripengrang. Ia mess field-ona sokbajok. Minit 15-ni dagana da·ona kingkingan mangglong ro·kuenga. Oe. Body dong·jajok, chocho dakpilengaha mandean. Dakpile chochorangan dal·pilengaha. Dake mangna iano chinga to chipjokchim. Dake mangna aro angni ia mic-ara mai problem ong·a ino mitingo. Ma·sijajok, indiba da·o anga ia voice over ka·atenga ripengrang. Dake mangna ia video-ko na·song joljol niangbo. Ian problem ong·aigen. Rama. Indiba Xpulse-de ekdom tip top aina off-road bike ong·ani gimin. Ia ta·rake iban man·aia. Aramse indiba R15-rang gita dakgiparangde ka·sin iban nangaigen. Ia, de suspension su·eming aramse re·na man·a da·nangmo. Yes, tip top. Dakemingna da·o ia Ringre sokna am·engjok aro Tilbert banoba iano neng·tagenkon anga chanchia. Dongsogenkon. Bano donga dongja, ninamo. Tut, turu, tut, turu, tut, turu, tut, bao. Ia chin. Iano nibaiknok. Iano, oe. Oh. Na·anmo mijal text ka·gipa? Oh. De, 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 de. Namengaba. De, de, de. De, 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 ong·enba. De, mitela, hai. De, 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 mitela. Maika? Joljol re·anokba. Iachi bike exchange ka·grok, anga an·tangniko salgnok. Dega kanachim we, nora torang chipeming, biko sengeming ru·utaijok. Oe. हम चलाएंगे अपना वाला। An·tangni gita ong·e nikja. Indiba off-road chalnaode song·bata nang maina chalainamo. Amanba intro, bai bon go. Oh, de, de, de. Mai namba tangjok ni aro intro nangba. Weba. Weba. Acha, de dakode i·chenok ne. Hai, changsate, mitelamo. De, de, de. अपना अपना बाइक। तेल है ना नहीं है हमें। De, angskabo ne jo. De, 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 de. Torch na uno ne. Tilbert. Ai, uno torch skana. Hai. Okay, dakemingna. Da·o anga an·tangni bike-ko salengjok. Camera angle mairokom ong·enggen ukode ma·sijaha. I hope namenggenkon. Aro nama inen ka·dongamo, namgen inen ka·donga. Da·o ianoni re·angeming tongsa banonaba, mai dake agan plengjok, banobarang to chipeming re·angskagrokmo. Indiba sitting position da·ode dakple change ong·engjok an·tangni bike-ode. Maina da·side dakple dake chu·achimbamo. Da·ora kan·dikeming dingtangen kaijok. Acha, dakemingna da·o direct to chipgen, uno na·songko grongainamo. Okay, ripengrang, dakemingna da·o to chipjok, 200-de chipaia. Chu·ongaigen diara. Aramse ka·sine iangara iangaigen. Dakeming 200-deba chu·ongna nanga. Hai, hai. 200-ni chipjok, chu·ongama chu·ongjama niaignok, indiba I hope chu·ongna nanga, maina agre chelade ong·ja. 65-ma bataba kilometer-san ong·aia, uni giminmo. Dakemingna da·o ian joljol na·songna mesokatgen, dalu ramarangko ka·sinsin re·anggen man·a dipet, aro na·songna biaprangko mesokatna jotton ka·genmo, ripengrang. Aro ramarang mairokom ong·enga, ong·jaenga ukode chingaba ma·sija, indiba iarangde tariaha, tariade ga·sujok, namaha, namade mo dal·aha. Skangode iarangan obosta dongjachim iarangonin. Indiba da·ode nikaniode namkuenga, indiba kosakchi mairokom ong·gen ma·sija. Man·a dipet maiba na·songna mesokangna jotton ka·gen. Aro man·gijahode kema ka·bo. Aro jemangan da·o ia maike agangenchim, Ringreo gronggipa mandeko nang·koba bilongen mitela, dake nisoanigimin angko mo. Aro changgipino na·song saparang angko dake grongna sika ong·a ong·ode, ian namgijagipa rama sokbaijok. Changgipino grongna sikgiparang donga ong·ode, na·song grongna sika man·gen mo. Bimingkode singnan gualrikjok aba. Indiba jebangbo mitela nang·ni angko dake senge dongsoanina. Aro ianoni namtaiaha ramo. Garo Hills gimikrango dake rama dal·a an·senga ong·ode mai namgijanichim mo. Gimik Garo Hills-kon explore ka·genchim manderangba nikman·genchim. Indiba an·ching dukni ramarang chona dal·ja aro unbaksana namgijan tongaia. Namgijan bataia, da·o iarangde badebasan namkuenga aro naman bataha ine aganengachim. Bata mancha namaha nigen da·al daluna re·angemo. Let's see. Aro jacket, riding jacket-ko ganbaeming bilongen ding·engjok ding·ade. Maiko dakgen indiba ganaia, for an·tangni safety-na. Gano nambatsrangaia. Uni giminsa ganbaia angaba. Rama namkalgiparango cover ka·ena mo. On·tisa speed donemang. Moba. Hai. Rama namkalgiparangode speed limit donemang maiba maintain ka·na mo speed-ko. Time hoga targi ene namkalgiparangode. Namgijagiparangode neng·takna nangaigen jokona. Let's go, let's go. Hai, hai, hai. Iasa da·nang. Rama namkalgipade asole tarakale iangna nangaigen maina da·aloba bewalde chel·kalaia mo. Uni gimin time-rangko make up ka·na gita dake chinga bewalde re·anggen mo. Aro iano Tilbert with Xpulse bide tarake re·angoba mamung problem ong·jachim, binide off-road bike, indiba angming ia Masefield-nade bilongen problem ong·gen, maina chingara maiba rama namgijagiparangode bilongen man·dika mo. Oh, ramade bewal namjok. Salnaba suk·jok. Aro gimikkon dake nama ong·ode bilongen namachim. Tip top. An·senga! Woo! Rama nama, dal·a. Garo Hills-o dake rama dal·giparangko bano man·kugen. Iarangko saljana agrede. Salana agrede, I mean. Aro iako mai mingachim biap ma·sija. Na·song ma·sigiparang comment ka·e aganatbo mo ripengrang. Cornering practice aro knee drag ka·giparangnode bilongen namgenchim ia ramade, indiba on·tisa smooth ong·a komia. Dal·a aro curve-de namaiachim dakpilak. Eba turning-ba ong·jachim ong·ade, indiba jerking-rang donga mo, smooth ong·ja. Uni gimin on·tisa risk ong·aigen. Indiba salnade suk·bebenga, rama dal·gipako salgija ru·utaha. Hai! Rama dal·a, dal·a dakle da. Suk ong·a nang. Garo Hills-ode indake dakgipa rama dal·giparangkode ade an·tangde nikmatkuja. Aro da·o iano nikmanemang bilongen kusi ong·a, sukba ong·enga salna. Turning-ba dakle ong·ja. Ia biaprangko mai mai daken ong·genchim, uijane. Ka·sapae anga ma·sia ong·ode aganatgenchim, indiba ui ma·sipaja. Na·song ma·sigiparang hai comment ka·e aganatbone. Ia biapko mai minga aro mingja, angade an·tangde uisrangjani gimin. Bewala namjokde name nikaia an·tangde. Badiaba badiabarango namjaigen, indiba iarang namani gimin anga an·tangde kusi ong·aia. Okay, ianoni namtaiaha. Ianoni namtaijok aro da·o iangtaigenok. Agrepile ka·sine re·ango ong·ora tango re·bapilna walgen. Uni gimin dake namkalgiparango speed-ko maintain ka·emang ka·sine re·bapilna man·na gita dakemo. Speed-ko maintain ka·emang namgijagiparango ka·sine re·skagana inemang chinga time-ko maintain ka·na da·o dake re·angenga. Aro na·songni ia da·o 50, maiba na·songni support donga ong·ode anga da·o ia video-on 15K ba gapgrok. Da·o 200 subscribers nangengachim. Da·o angni ia video shoot ka·miting ong·ode 200 subscribers nangenga. Da·o iako upload ka·ani ja·mano na·song 15K subscribers gapata ong·ode bilongen kusi ong·gen angaba. Hai gapatbo manderang, jemangan maiba subscribe ka·kuja angni YouTube channel-ko mo, ripengrang. Maina bang·bata manderangan ia YouTube-o nigija Facebook-osa nibataia. Uide pitchara-sade bilongen risk-sa. Ia slip ong·gen ide. Oh. Da·osa smooth ka·baenga. Da·osa taribaenga kon. Iasa smooth de, uade ong·jaba. Ha. Ka·sinede rimilgen. Iarang taripaenga da·nang da·osa. Iade smooth ong·a, indiba uachi kosakchi donggiparangde smooth ong·ja. Tip top. We ripengrang, na·song angni ia video-ko nigiparang, jemangan subscribe ka·kuja subscribe ka·e donbo, 15K gapatbo ta·rakemo. 15K, yes. Oh, iarangon rona ga·suode dakpile biap maiba salikimrang bang·bret. Namake tip top. Aro iani ja·mano chinga ia Baghmararangchiba re·angna dake plan ka·engachim. Nigen mai rokom ong·a ong·ja, somoi joka ong·ode nama ong·a ong·ode re·gen. Jaba ia Baghmarachi mo, Baghmarakoba re·ange nitaigen chinga. Baghmararangchi re·anga ong·ode na·songba dake gronggen ine anga ka·donga. Re·angbebea ong·ode anga text ka·atgen, I mean, ia story donatgen. Na·song re·baemang ong·katsoa ong·ode bilongen kusi ong·bebegen angaba mo, ripengrang. Aro Phulbari jolchiba manderang aganengachim, hai Phulbarirangchiba re·babora bro inema aganatenga, indiba re·anggen ring·ate, re·angade indiba da·ode basako re·anggen re·angjok ukode agana man·kuja, indiba changsade re·angtelgenne ripengrang. Aro dakemangna ripengrang, na·song badia badia biaponi niengachim, hai comment ka·e aganatbo. Ma·sipajamo, na·song badia badia biaprangonin ong·enggenchim, comment ka·e uiatboda ripengrangmo. Rama dal·a sukde ong·engamo? Rama dal·aro suk ong·a. Dal·a, this smooth, komikuenga unasa. Oe, hai. Iarang badiaba, badiaba namkuja. Oh. Iarangba tarie nok, ta·raken matchotgena ka·donga mo. Maina uchi tariako niata ong·a ong·ode, ta·raken taribaengjok iarangba. Dakemangna left side chipak re·anga ong·ode ia Chokpot, aro Chokpoton simkun uen, dakemangna sida re·anga ong·ode ian maiba Purakhasia aro Dalu mo, ripengrang. Iade tarian tarikujakon Chokpot ramade. Chokpot rama tarian tarikujakon. Ha? Iara? Ha? Hai. We? Ia we. Hai. Chokpotara iachi baksa mani aganenga. Yes, iachinba mo. If I'm not mistaken. Ai, uana nikaton ramade namkujaengani. Oh. Vinade tip-top ong·aia, Xpulse ong·ani gimin. Aramse dabai angna man·aia. Indiba chingasa ia dakgipa bike-rang ong·ani gimin man·jamo. Aro iachi mongsongbatede. Hai, hai. Ha? Oe. Ma·sija. Uchisa nemang. Dakeba ini bara man·a. Dake re·bana man·skaa. Banoba nama, banoba namja gita dakenga. Indiba komiaijok namgijakbade mo. Oh my God, ia view-rang sila ia kanibo. Indiba iarang landslide dongamo. Chi ringna skengahana Tilbert, banoba aiba kosakrango iangemang, Kerapararango iangemang chi ringaon namrasrangaia nokon. Niaia nok indiba. Banobarang dokan man·a ong·ode unon neng·takemang chikode ringe iangenmo. BSF-rang iangenga, an·tangtangni biaptangchi jik, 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 searangko, jikgiparang bi·sarangko galemingmo. Salute ka·e mesokjok. Da·o re·angengjokmo. Bisongba an·tangtangni jikderangko galeming duty ka·paenga danangmo uni gimin ka·sapae bisokoba habi jabi basakobarang gualaniko daka ong·ode, ma·sichakbabo aro kema ka·na jotton ka·bomo. BSF-rangkosan ong·ja, aro gipin gipin maibarangkoba, ia police-ba ong·jamaina, CRPF-rangba ong·jamaina, gimikkonmo respect ka·na nanga pante skakode, aro basakobade gualanirangkoba dakmanaia mande ong·e gualaiamo, uni gimin. Ianoni da·o bata chel·kuenga ukode agana man·jajok, indiba ianon chi ringna neng·takgen chinga. Oke, ripengrang, dakemangna da·o chinga ia Keraparaoni chakatengjok. Ian Kerapara Police Station, jakasichibak kosako. Na·song camera-o nikatama nikatjama ma·sija indiba ianmo. Ia hai. Stop police checking ingiparangba donga. Aro iachi anga battery-ba dongjaengjok GoPro-ba. Ninamo mairokom baitarang ka·na man·a. Re·ange nigen. Rama namkalgiparango anga ka·aigenok, mesokaigenokmo na·songna. Indiba ianode rama namja. Mitela, bye bye. Oe, sawarangachim indiba ma·sijajok. Da·o re·angenga Daluna. Daluo, I hope nisogen nemang ka·donga. Subscriber dakgiparangkon ma·sija, indiba. Maiga? Oe. Iarang re·baengakon sabarang, haida. I hope ma·sigiparangkon. Neng·takna aganachimkon mo. Uchini niangenga. De, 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 de. Hai. Namekonba. Mai minga nang·ko? Karan. Karan. De, de. Nang·ko mai minga? Doris, nang·kode? Taisa. De, de, de. Da·o, da·o, na·song bachi niangenga? Da·alochi? De, de, de. Hai, uchin grongnaba mo aro. Hai. De. De, mitela. Hai, uchini mo. Na·song da·aloni, gimikan? Ha? Da·aloni? Oh. Hai, ka·siniba mo. Emana bisong angko grongna i·bachimna. Da·o re·angpilengjok. Hai. Bisong angko grongna i·banigimin. Neng·takeming, da·o photo ka·eming, re·angtaijok, bisongba da·alonina, da·alochi re·angeming, aro changsa grongtaigen mo, ripengrang. Enonide agre chel·aba chel·jajok. Da·alo ramarang namja, unigimin ka·sinsin re·angenga. Mesfil and iachi Tilbert aro iano jong bi·sarang sakgittam re·baenga. Ka·sinsin re·baenga, bisongba chingkon ja·rikbaenga mo. Dakemina da·o direct re·angeming da·alo grongaigenok. Da·alo bajar sokna bang·jaengjok. Unigimin. Okay, ripengrang, dakemina ian da·alo sokbajok, ia jakrao fire service aro ia da·alo bajar mo. Aro bano bano mai dakgipa bajarrang donga, ukode angba ma·sija, indiba ian main bajar ne. Oe. Ia, hai, ian da·alo bajar. Haiba kosakchi re·angeming neng·takon namgenkon, ian da·alo bajarde bajarchim. Indiba, haiba kosakchi re·angeming neng·takgen mo ripengrang. Da·alo, da·alo. Da·alo. Oe, haiba kosakrangona. Dakemingna ian jakrachibakde police station, da·aloni police station mo. Ia police station. Banoba salkimrango re·ange neng·takeming re·bapilgen. Indiba da·o ia chinga da·alona sokbajok. Okay, ripengrang, dakemingna da·o iano neng·takgen. Da·alo bajarkode batbajok. Iachi Mesfil. Iachi The ML Rider. Aro bisong dakemingna da·si iano anga rama tong·sao grongna i·angachim. Mai mai mingachim angade bimungrangkode gualjok. Indiba sakgittam re·anga bisong mo. Na·song maina helmet ganja? Helmet gane i·angonchim na·song dakoba. Helmet gane i·angbo. Ne. Oh, ding·aha. Dakemingna ripengrang, da·o iano dikdiksa neng·takgen. Uni ja·mano chinga ianoni re·angpilgen ripengrang. Dakemingna da·o re·angpiljokon na·songko grongtaina mo ripengrang. Okay, ripengrang, dakemingna da·o chinga ia photo ka·jok iano, manderangko grongjok, sakgittam re·bachim, dakemingna ia Tilbert. Dakemingna da·o bisong ia cha ringgen, bisongko cha ringdileming batatpilgen mo, aro bisongni re·baninaba bilongen mitela, na·song ia video-ko niengode bilongen mitelbebeane. Iano grongeming. Aiwa banoba kosako cha ringani biap dongana. Unona re·angenga mo, ripengrang. Nina mo, bano cha nama donga. Uno re·angeming neng·takeming cha ringe batatgen bisongkoba. Aro na·song dake banobarang nika ong·ode kra cha·nabe, hai dakataibo, ku·sik on·aibo, jeba dal·a dakpaja, seng·a dakpaja, man·a dipetde, aro na·song bebe gita dake na·songni ong·kamarangko kina bebija ong·ode, unade kema ka·pabone ripengrang. Basakobade mandeni ong·kamakode kinapaja, aro iachi nono bye bye dakatenga. Oe, na·songni ong·kamato by chance. Oi! Meka? Oh, photo. De, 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 iano man·aigenba. De, de, ong·aigenba. Chinga uno neng·takna man·achim dakemingna aiwa sak. Meka? Oe, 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 oe. Hai, namekonba, mai minga? Mai minga nang·ko? Hanan. Hanan, nang·kode? Niki. Niki. Nang·ko? Romanius. Romanius, nang·ko? Oh, de, de, de. Mitela, na·song i·banina mo. Photo, group ka·daibo da. Hai, i·babo. Mikkangchin. De, mitela ne. Aijok, de, mitela. Cha ringna skangode hai. Ia ibo da. Chinga ia banoba cha ringna biap dongana nama dongani. Uno donga. Hai, ibo da, cha ringbo da. Hai. Sakgittam. Oh, de, de, hai. Bano nikrikachim? Oh, acha, acha. Chara iano direct re·bagen nemang. Unora manderang, unora sal rakajokna bajar manchaora. Unasa ia kosakona re·anggen nemang re·baijokro direct. Bisongko grongemang, cha bano nama nemang aganana. Eche rumpangjokai. Hai, babu, hai. Helmet ganbapochim na·sara. Bisongba helmet ganbaja, na·song changgipino re·baa ong·ode helmet ga·e re·batokbone, please. Oe. Banoba cha ringna biap nama dongana, unona re·angenga. Cha ringemang watatpilgen gimikkon aro bye bye dakbaigenokmo ripengrang. Aro ia matchurang bilongen seng·a dake dongenga. Maiho dakenmo. Acha dakemangna ripengrang da·o re·angemang direct gronggnok cha dokano. Yes. See you in the cha dokan. Babano. Ebano. Bike-ko iano donangenokba? Bangladesh border re·genba tanga? Oe, re·na man·aiba mo? Re·dilmone tangone? Mo? Border-ona re·angna tango. Somoi dokode. Re·dilna man·genba mo na·song. Oe. Hai. Cha ringe re·na mo. Oke, ripengrang dakemangna da·o chinga iano maike agangen. Cha ringna napachim indiba mande gapanan ringjajok, neng·takjajok. Da·o re·aigenok joljol. Bangladesh border ia BSF maiba gopram dongama maiba ine aganenga. Unona re·chang re·genmo. Hai, re·dilbo na·songan. Dakemangna ripengrang ia video agrepile ro·onaba dongaha. Unigimin ia video-ko anga part gni dake tarigenok. Dakemangna ia video-ko anga iano dontongengaha. See you in the next video. Tata, bye bye. Dakemangna ai uarangan fencing donga Bangladesh border. हम लोग एक, दो, तीन, तीन तो पक्का जा रहा है। Aro na·songni sawa sawa re·anggenba gimikan re·angtoken. सब जा रहा है बोला वो लोग भी। Hindi man·eng man·jeng agane agane dakemangna jokbajok chingaba. ID card dongjaoba. Mo? Dakemangna ua gate-onade re·angna man·jana. Ia Mera Bharat Mahan Jai Hind minggipaonasan re·angna man·a ine aganenga. Uakai welcome to Bangladesh ine mesokatenga. Uchi bakdi re·angna bene Tilbert. Ian Bangladesh. Ian